Hello friends, tini kaisa Assam Rifle ni bisingtwi Technical and Tradesman Recruitment ni recruitment rally ni bagwi notice kaisa okhajak. Phaidi hinkhe chwng tabuk o notice no nailainai. Iro swijak tongo je Assam Rifle Technical and Tradesman Recruitment Rally 2022. Schedule from swijak iro September mas se 1 tarik 2022. Iro lajaknai Group B and C post again. Iro 1380 jon vacancies lajaknai. Male, female jotono apply khlai manano. Iro post ni mung tei vacancy rijak tongo. Phaidi hinkhe friends, chwng tabuk nailainai tei vacancies and post nailainai. Tei iro rijak tongo A number dro Bridge and Road bo wngkha 17 tongo, clerk wngkha 287, iro religious teacher wngkha 9, tei operator radio and line wngkha 729, tei radio mechanics wngkha 72, armourer wngkha 48, laboratory assistant wngkha 13, nursing assistant wngkha 100 ta post, veterinary field assistant wngkha 10 tongo, AYA paramedical wngkha 15 tongo, tei oro washerman tongo 18 ta tongo, tei total wngkha iro 1380 vacancies tongo total. To friends, iro swijak tongo je online application details ni bagwi borokni website ro bok notice ri rwnai tei norokno regularly visit khlai di hinwi borokni official website ro sai rijak je Assam Rifle recruitment ni bagwi norok aro details sini muchuk khe iro contact number rijak tongo, norok contact khlai manano 9ta ni simi 5:30ta jora working days ro. To friends, tini bagwi aswkno Assam Rifle recruitment ni je shortly notification. To friends, omo hai job kwtal kwtal job ni video naina bagwi norok hasteni job channel no subscribe khai tondi tei bell icon no click khai di tei video no norok share khai di norokni friends rokno tei video no paithak jora naina bagwi jotono.